BJP is helping the citizens develop even if the previous government neglects to work for the development of the state, said Works and Power Minister Th.Bishwajit on a flag hoisting ceremony of THONGAM AC BJP candidate Th.Bishwajit. He further stated that under the leadership of Prime Minister Narendra Modi, a lot of developmental works have executed, including the launch of schemes for the Northeast. Hence, THONGAM AC is sure to be developed, said Works and Power Minister Th.Bishwajit. Assam Irrigation Minister Ashok Singhal, State BJP President A. Sharda and supporter of the Th.Bishwajit attended the function. Sotharaba iram damasi sempat pahibsna hai ki hanba pandamni kuina sum opposition da legi badagi thame banda sothariba iram nala lambi thong toan toan mahiram kya da sotharaba iram damasi sempat nabai damakta aihakna adugi pandam thamjagani loina iram damsi gi damakta akhogi afaba semilon ma porokna bada adum nei mieng thamjagani tasengna akhogi Manipur si akhogi 90 apunba lam sigi manungda 90% si akhoi forest land ni forest area ni and forest area sing si akhoi thadokpa yade and makhoi ge loina masi semgalak palona akhoi achauba economy ama semgalak na midam ta khoi tangai phada mieng thamjari do election gi matang da di se akhoi engonda cooperator ahum huji support obire mari gi manungda cooperator amana election lep khre hana bolep ki bai gi nau kaiku parliament election lep ki ba Sanjam ki tamon nande so na chingba mayam ama support obidana asi se achauba akhoi gi note amaga loina na gi play hosting asi pangthok cham thank si yamna akhoi gi kari haitare yamna mangol loiba osak oiba akhoi gi leriba siri jotin wai khongi akhoi gi thawon ban si dagi akhoi BJP gi mere bon thaga chari bisi gi yamna kari haitare hindi har ka subdin haidana akhoi gi mayam sina blessing piba aduga mayam gi chapat thorangi oina mabu bakolona chalengani Haiden Lakwas da koi su maru blessing ke damakta president lae union minister koi lakpi bo ubire aduga cooperator mayam lae puna mak lakta ba mat leitre Bharat ke prime minister Narendra Modi sina koi atmanirbhar Bharat ana koi new India amasem no bana bada new Manipur amasem no bana bada koi every constituency ko dimakche amatta lep out of dina chapna no bana koi pandam amagal na koi ngasi koi leiba thami bus campaign tatha kya tawre aduga chathagini aduga lona na अखोगी लेरीबा कोई करगी दमकता मखोम से लाको ने पार्टी ने असाइन तोबा अद पार्टी ना मखोम असे कोई कैंपेन तबदबनी हाइबा कोई रिस्पांसिबिलिटी अमा फिर कोई मतुंग ना कोई मखोम बसले लाए हर कांदा थामई बिगी मनंग लेरीबा प्रजा सिंह करी सिंह से अखोना पुन्ना सबनरे हर कांदा अखोना हाइबदी विकास हाइबदी डेवलपमेंट की मांगलोम दा अखोनी ngasi सोथरीबा थामई बनगी लेरी पुरा मक्सिंग से फोकर पमरन बा अदुगा अखोगी लेरीबा बीजेपी से नतना अखोई मणिपुर दा जाखटपा कोई पुरकनबा कोई पार्टी लेते ममांग तौरम पार्टी खुदमा अखोइना लोइनमक विनेस ओइग्रे अदम उग्रे अदना भारतीय जनता पार्टी न तवुसु हुजिक उरे उरबनिना अखोइना करी तुंगदा लाकदबा कोई फ्यूचर के ओइबो पोसक तुदी